Паськӧм либӧ керка пытшкӧс мичмӧдӧм вылӧ. Мича воротникъяс, салфеткаяс, брошьяс да перчаткаяс. Ставыс тайӧ искусство, вӧчӧма ас киӧн медся вӧсни сунисысь. Тайӧ абу сӧмын мича, быд экспонат кутӧ ас пытшкас ыджыд дон. Кыдзи культура петкӧдлӧм, наследие да оласногӧн пас. Кружева, они, конечно же, Прӧшвиӧн кысьӧм, дерт, кутӧ ас пытшкас миянлысь культура да история. Ми тӧдам, мый Россияын кружеваяс заводитісны кыны 13-ӧд нэмын на, и миян Мордовияса нывбабаяс зэв топыда йитчисны тайӧ мича ремеслоыскӧд. Быд удж аслыспӧлӧс, абу сӧмын пытшкӧс сертиыс, но и вӧчан ногнас. Прӧшвиыс торъялӧ и тэчаснас. Медся тшӧкыда кужысь киа кысьысьяс вӧдитчӧны шабдіӧн да шӧвкӧн. Экспозицияса унджык уджсӧ кыӧма коклюшъяс отсӧгӧн. Но эмӧсь и сэтшӧмторъяс, кодъясӧс пелька да мича кӧрталӧма кысян крючок либӧ емӧн. Выставкаын ӧтувтӧма республика пасьталаысь прӧшвиӧн медбур кыӧм уджъяс. Отрадно, что до сих пор мастерство востребовано. Зэв долыд, мый татшӧм кужӧмлун и талун колӧ йӧзлы, та йылысь тӧдӧны, и весиг прӧшвиӧн кыӧм позьӧ казявны йӧзкостса кӧлуй вылысь, аньяслӧн платтьӧяс, пызан дӧраяс да салфеткаясысь. Налы, кодъяс кӧсйӧны матӧджык тӧдмасьны важся ремеслоӧн, музейын нуӧдасны и мастер-классъяс. Позяс тӧдмавны, кыдзи кыӧны аслыспӧлӧс серъяс да ас киӧн серти видлыны мастеритны, вӧчны прӧшви. А нӧшта гӧгӧрвоны, мыйӧн торъялӧны прӧшви кыӧм сикасъяс. Мастеръяс кӧсйысисны ставсӧ петкӧдлыны асьныс.